Tunia hi hostel ka umna a Telhanu te thusim chomcha ana ngai u hite. Aban adang seibe talouvin thusim chu ana pan tau hite. Keima hi mi genthei te kana hiuvin, hijeh chun sum le pai kihol thua hing kahi jiuvin chun, ka insung uva mi upa kana hi jeh chun sum le pai kana holin ahi. Ka loi hon, hitia hi sum nahol a le ima hipon nate, keiho jong Hyderabad a company natonga um kahiuve, keiho nahung join, tin asei phat uvin chun, ken jong sum muna ding ahipou le tia kana nomin ahi. Hapta khat jouvin keiho jong Hyderabad a kana che tauvin ahi. Chomkhat jouvin keiho jong kalhun tauvin ahi. Keiho chu room chom chom a ka um u ahi. Chule kei jong ka lal behseh jeh chun kakichol tan ahi. Kei jong jan pung 2 langin kahung khangin, jun kathah le numei khat ka tabang kajan ahi. Ken jong koi ham tia ka room kot chu kahong doh in, kave lelen ahile koima kamu kit poi. Window kahong kit in, lampi lang chu kaven ahile koima kamu kit poi. Chomkhat jouvin ka kot ahung kison ahi. Ken jong ka loi ho hung kahisah in, kot chu kahong le koima umlou phat in chun, kei jong kahung kicha pan tan, lupna kakile lut in pon kakikhu tan tai. Ajingin ken jong kathilto chu ka loi ho koma kasei le atahsan pouvin ahi. Chomkhat jouvin ka loipa toh natongin kache hung tai. Phat ahung che che in jan ahung hi kit tai. Kei le ka loipa jong pung 11 langin in kahung kile hungin, ka room kot chu kahongin ahile, thilha numei khat kei lupna toh kituh chan a toltang khalou a aum chu kamu phat in kakichan. Ka loipa umna langa chun kajam tan ahile, kamasanga thilha kamunu chu ana ding kit in ahi. Kakichan, kei jong achom langa kajam kit tai. Room khat a kalut in ahile, ana um kit in, chehcha ana kichai in, window koma ana dingin ahi. Kakicha valin, kati kithingin, kei jong kamoh lhuh tai. Ajingin kho ahung vah vah in, ka loipa koma hiche mun hi dalha tin, achoma um tate tin kasei le, ka loipa chu anom pon. Ken jong kathilto ho chu ka loipa koma chu kasei got le, atahsan lou ding kahet jeh a kasei lou ahitai. Hiche muna hin kium um le kathi tei ding kahet jeh a, in langa kana kinungle ahitai. Kathilto chu ka loipa koma kasei le la, eitahsan peh lou. Koima la eihetpeh lou. Kahinkhoa kalunga mang lou ding khat thilsoh ahitai. Thusim iseinau hichan hi ahitai.